Hola amigo, buenos días. Pues acá los encontramos en la clínica San Rafael. Acá trajimos a Cindy con el doctor a que la revise por el problema que tiene, ¿verdad? A ver qué nos dice Cindy aquí. Vieran que estaba lloviendo, ¿va? Sí, Estaba está. lloviendo y va un muchacho que tiene su carro así cerradito, nos hizo el favor de venirnos a dejar Sí, y esperamos en Dios que todo salga bien. primeramente Dios. Estoy un poco nerviosa, ¿verdad? Siempre he sido así un poco nerviosa Sí, y estaba lloviendo, mira cómo se ensuciaron las rueditas del andador. Esta vez vine aquí a la clínica y oye, es diferente, ¿va? Porque siempre he venido en silla de ruedas sí. o siempre me has cargado vos, ¿va? Sí, ahora la muchacha me dice si necesitas así de rueda, pero ya gracias a Dios ya puedes dar tus primeros pasos. Ajá, ya me manejo un poco más con el andador y pude entrar. Sí, O sea, qué bonito. Vamos a ver qué me va a decir el doctor porque ya tenía bastante tiempo de no venir. sí, Y cuando vine, todavía vine en silla de ruedas y estaba más delgadita todavía y él me lo dijo. sí, Te gracias a voy a Dios. poner insulina porque estás muy delgada. Sí, Entonces, ahorita vamos a ver cuál va a ser su reacción también, ¿verdad? Porque él siempre lleva todo mi historial. sí, Ajá, y si vamos a esperar un momento porque todavía no hemos empezado a sí, atender, como es como consulta, ¿va? Ahora sí, cuando es emergencia siempre hay alguien ahí atento, ¿verdad? Ajá. sí, porque de emergencia yo una vez te atienden, pero ahorita es consulta. Sí, es como a las 8 vienen y yo madrugué para hacer la primera, ¿verdad? Sí, Y que me hagan los exámenes rápido porque luego me da hambre. sí, Ajá. Y esperemos en Dios que todo nos salga bien, como uno tiene que venir en ayunas, ¿verdad? sí, es cierto. Y veníamos en el carro, gracias a Dios, y el muchacho nos hizo un favor, ¿va? Porque Sí, el que nos ha venido a dejar es de Palangana, ¿va? Entonces, sí. Lo bueno que sí, este muchacho siempre nos ha apoyado, ¿verdad? Él es una buena persona. Él siempre nos ha apoyado con mi papá cuando mi papá estaba enfermo. Buenos días. Cuando mi papá estaba enfermo, ¿verdad? Él estaba pendiente de nosotros. él lo llevó Sí, hasta Honduras, él lo llevó. sí, él ha sido como un hermano para nosotros. Y la esposa también. Sí, Ajá, entonces vamos a esperar a ver qué dice el doctor. sí, A ver si nos empiezan a atender. Todavía no ha venido el secretario también. Porque no, nosotros madrugamos. sí, Ansiosa. Entonces, ahí esperen el resultado, vamos a ver qué es lo que pasa. Primeramente Dios que no sea nada malo. Ahí van a sí, disculpar si no se escucha mucho también, pero como aquí no podemos gritar. sí, Entonces, miren, todo enlodado, bien, sí, pidiéndole a Dios ahí. Ahí ustedes oren también, ¿verdad? Por nosotros, a ver qué es lo que está pasando. Mi mamá también amaneció un poquito malita hoy, sí, ¿va? es cierto. Como que se espachó, no sé qué es lo que le pasó. Pero yo venía para acá, ¿verdad? Y no podía tratar. Solo le puse a traer una café, una mineral, a ver si cuando regrese, solo dejamos a Yencito. Yencito se quería venir con nosotros. Sí, pero mi Pero, mamá se queda sola, ¿verdad? ajá, mejor lo dejamos a él allí. Que la auxilié en algo porque se pone malita, ¿verdad? Que me vine preocupada también por eso. Sí, bien, ahí está el nombre de la clínica donde estamos, ¿verdad? Sí, mira qué bonita la gente. Sí, buenos días, buenos días. Ay, como está lloviendo, Sí, ya, está. ya empezó a ser el huracán que dicen que viene. Sí, el huracán Julia que mencionan, ¿verdad? A ver qué nos espera, a ver qué nos trae, ¿verdad? Primeramente Dios, que no nos vaya a afectar demasiado como otros huracanes. Sí, dicen que hizo destrozos en Jalapa, en Chiquinquirá, todos esos lugares, ¿no? Sí, Entonces, primeramente Dios que no llegue también fuerte, ¿no? Porque se pierden todas las cosechas, sí, se es cae cierto. el bote, todo eso. Sí, porque por eso venía preocupado el muchacho también que nos traía, porque él tiene su milpita.
Y ahorita en estos días va a vender elote y en la parte donde tiene la milpa se le llena mucho. Sí, Mira, aquí tienen el empleo, ahorita arriba el empleo máximo. sí, casi igual a la misma potencia. Esa es la caseta donde venden bebés. Sí. Está bien abierto, así. Según Ne- vende comida más saludable para las personas. Sí, siempre a las 8 creo que abre la muchacha. Ah, pero hoy como que todo el mundo le pegó a los humanos porque como está lloviendo se ve bien temprano. Sí, Ahora yo me levanté temprano, cuando vi eran las 6 y Dios mío, dije yo me voy a avisar rápido, porque estaba respondiendo algunos mensajes, fíjate, sí, y algunos comentarios también. Yo me acuerdo que aquí en esta silla de ruedas me sentaba ahí, mira, y mira que sí. me cómodo, ¿verdad? Y tiene las dos sillas de ruedas. Aquí continuamos y gracias a Dios ya llegamos aquí a la casa. Y bueno, la lluvia, verdad, está bastante fuerte. Y bueno, gracias a Dios un muchacho nos hizo el favor de llevarnos en su carro y como es un carro cerrado, ¿verdad? Y pues ahí quiero comentarles, ¿verdad? Aquí ya están ya los resultados. Ay, bueno, vengo cansada, vengo agotada, allá me tuvieron hasta mediodía, aguantando hambre, podría decir, ¿verdad? Porque no podía comer nada porque todavía no me habían hecho el ultrasonido hasta que tuviera lleno el estómago o sea, la vejiga de agua. Y no saben, o sea, lo difícil. Yo hasta que al fin le dije al doctor que ya no podía más y que necesitaba tan siquiera comer algo porque no podía estar sin comer, ¿verdad? Entonces ya temblaba demasiado yo del hambre y o sea, mi cuerpo necesitaba algo, ¿verdad? O sea, las manos me temblaban demasiado y ya no aguantaba ni caminar de lo débil. Gracias a Dios, pues Levi andaba ahí conmigo, ¿verdad? Pero, ay no, de verdad que sí, que es agotador, ¿verdad? Ir con el médico y libre de que ya el médico llegó tarde. Bueno, en sí, aquí tengo ya los resultados y quiero comentarles, mi gente linda, que me dejaron ahí el medicamento, pero no me alcanzó el dinero para comprarlo todo, solo pude comprar algunas, ¿verdad? Pero primero les voy a explicar aquí. Aquí, no, mentira. Aquí están todos los exámenes, ahorita se los voy a mostrar. Tiempo de pratombina, no sé qué. Tiempo parcial de tromboplastina. El examen de creatinina, endocrinología. Aquí está el otro. Aquí está el otro. Este es valores de la defensa, dice. Aquí, sedimento abundante. Total es que aquí tengo ya todos los exámenes que me hicieron. Pues la azúcar no me salió alta, o sea, me salió un poco alta, pero el doctor me dijo que era normal, ¿verdad? Porque debido a que los resultados son que tengo una infección severa en mi vejiga, tengo una como masa de toda la suciedad que está acumulada ahí. Debido a la diabetes me dijo que uno siempre padece de infección. Entonces me hicieron un examen de creatinina
para ver los riñones. Me hicieron examen de coágulos, coágulos, no sé cómo le llaman ellos, para ver si la sangre se me coagulaba. También me hicieron un examen de cómo están los glóbulos rojos, los glóbulos blancos. Gracias a Dios salió bien. Los coágulos también, ese examen de los coágulos también salió bien. También me hicieron el examen para ver si no tenía anemia. También, gracias a Dios, no tengo anemia. Me dijeron de que estaba más, el doctor me dijo, estás más llenita, mija, te felicito. Estás más llenita, ahora ya puedes caminar un poco más mejor porque ya estás más llenita. La última vez que viniste estabas muy delgadita y es por eso que no podías caminar. Y me hicieron examen de la tiroides para ver si era la tiroides que tenía también. Me hicieron examen de... Ay, no me acuerdo cuál es el otro examen. Ay, pero fueron tantos exámenes que vengo hasta donde ya no... Bueno, y aquí continúo. Aquí me hicieron... me hicieron la radiografía. Me dieron una radiografía, la de la vez pasada. Aquí se puede notar la manchita que le preocupaba al doctor que yo tenía en mis pulmones. Entonces, acá está la otra radiografía. Gracias a Dios me dice el doctor que están bien, los pulmones están bien. Me dijo, gracias a Dios que tus pulmones están bien. Me dijo, había una manchita que a mí me preocupaba la vez pasada, pero todo está bien. Entonces, bien, ahorita les sigo mostrando. O sea que el de arriba es nuevo, el que te acaban de dar hoy. Sí, ahí me sacaron otro que es de la vez pasada también. Se me lo volvieron a dar. Y había una copia ahí. Y aquí está el ultrasonido pélvico. Ahí están los ultrasonidos que me hicieron. Me hicieron ultrasonido de la vejiga, dice. Urinaria. Vejiga urinaria. Ajá, y vejiga. Y también de la matriz, para ver si, yo les había comentado, ¿verdad? Que a mí mi menstruación no me venía. Entonces les había dicho eso y entonces le comenté al doctor y me dijo, vamos a ver tu matriz para ver cómo está y también tus ovarios para ver cómo están tus ovarios. Y gracias a Dios no tengo quistes. Era mi temor tener quistes. Y también revisó la vejiga y ahí fue donde encontró mucha secreción, no sé cómo le llama él, esa mucha suciedad y está provocando que orine con sangre. Ajá. Entonces me dijo, eso es una infección bastante severa. Entonces vamos a ver si con ese antibiótico se baja esa como masita que se está creando. Y si no baja, bueno, dentro de 15 días tenés que volver a venir y vamos a ver, hacer otro ultrasonido para ver cómo, si bajó o no bajó. Y me dejó las inyecciones y pastillas. Pero eso les quería comentar, mi gente linda, que acá tengo solo 4. Él me recetó 7 inyecciones de estas. Ya las voy a mostrar. Pero solo te alcanzó para 4. Solo me alcanzó para 4, vean. Ese trae un líquido y un polvito que se tiene que revolver y ponerse en las nalgas, ¿va? Revolverse y ponerle una inyección. Pero me dijo que si no se podía en inyección, pues había que ponerlo en un Suero. En un suero, o sea, por la vena, ¿verdad? Por la vena. Entonces, solo tengo 4 aquí. Se me hacen falta que 3 todavía.
Y el detalle está que no me alcanzó el dinero. O sea, entre todos los exámenes y todavía estas pastillas, que estas sí las pude comprar todas, que valen, cada pastilla está valiendo 100 y resto. Cada pastilla. Solo trae 10 pastillas. Bueno, esa sí me recetó solo 7, ¿verdad? Pero esas 7, o sea, aquí no me venden solo por las 7, sino que por las 10. Entonces me tocó comprar por ley las 10 pastillas. Solo aquí hay más de 1000 quetzales. No me vamos a teléfono. Sí, no, estoy muy... Entonces aquí hay más de 1000 quetzales, mi gente linda. Entonces quiero agradecer a todas las personas que colaboraron para que yo me pudiera ir a hacer los exámenes. De verdad que Dios se los multiplique muchísimo. Gracias por ese apoyo y ese cariño que me tienen. Lo único que de verdad que todavía me faltaron las 3 inyecciones y todavía lo que le tengo que pagar a la enfermera para que me las venga a poner aquí a mi casa, ¿verdad? Porque el doctor me dijo, te las podemos poner aquí, pero tendrías que venir día a día. Imagínese día a día ir hasta el pueblo, como que no, ¿verdad? Entonces tendría que pagarle a la enfermera, que es la que vive más cerca por aquí. Y también me hicieron el examen para ver si tenía anemia, ya les comenté, ¿va? Y gracias a Dios no tengo anemia, y quiero agradecer también a la persona que ha estado enviando para la leche, para que yo no me desnutra. Y gracias a eso, ¿verdad? Yo no tengo anemia. Gracias a la leche que he estado tomando, muchísimas gracias por ese gran cariño y ese gran apoyo, ¿verdad? De verdad que, no tengo cómo pagárselos, pero yo sé que papá Dios se los va a pagar. Y veníamos platicando ahí con el muchacho que nos hizo el favor de llevarnos. Y me dice, mi hija, me dice, si las personas no te estuvieran apoyando, saber que hubiera sido de ti, me dice, porque imagínate todo lo que gastaste ya ahorita, y como se dio cuenta, ¿verdad? Todo lo que gasté en el medicamento que todavía me faltó. Entonces yo siempre, ¿verdad? Sigo pidiendo de su apoyo, ¿verdad? No me queda más que comentarles, ¿verdad? Que dentro de todo lo que reuní no me alcanzó para comprar el resto del medicamento, ¿verdad? Cada inyección es demasiado cara, es por eso que no me alcanzó. Entonces es por eso que no me alcanzó. Cada inyección vale 235. Entonces me faltarían lo de 3 inyecciones. Ahí, ¿verdad? Por si alguien desea apoyarme, y mil disculpas, ¿verdad? Que siempre estoy ahí pidiendo su apoyo, pero primeramente Dios con eso tenga, ¿verdad? Y solo me faltaría volver a regresar a los 15 días nuevamente para ver qué efecto tuvo el medicamento y para hacer otro ultrasonido, ¿verdad? Pero como ustedes saben, ya sería otro dinero, ¿verdad? Entonces, muchísimas gracias a todas las personas que me estuvieron apoyando. Entonces, le comenté al doctor, si yo no tengo nada en mis pulmones, si no tengo nada que me esté afectando, entonces, ¿por qué? ¿Por qué son los coágulos de sangre y por qué es esa tos? Y entonces me dijo, mija, eso puede ser un desgarre de la garganta debido a que tú quizás tueses muy fuerte y eso causa como que un sangrado a la hora de toser, me dijo. Porque tus pulmones están bien. Yo dijera, pues tus pulmones están mal, pero no, gracias a Dios todo está bien. Y me dijo, te felicito porque vas mejorando, vas avanzando. Es admirable, me dijo, es admirable cómo has avanzado. Se quedó admirada, ¿verdad? Y algo que me motivó también fue que se quedó admirado de que llegué caminando y las otras veces había llegado en silla de ruedas, ¿verdad? Sí, me recuerdo cómo viniste todavía en silla de ruedas, viniste por el problema de tus pies y ahora venís caminando.
Y vení sonriente, me dice, porque las otras veces yo había llegado así, como estaba triste, ¿verdad? Y yo decía, Dios mío, en nombre tuyo no va a hacer nada mal. Entonces me dijo que también le avisara si eso seguía lo de la tos también. Eso había que ver también más a fondo. Entonces me hicieron todos los exámenes posibles y eso fue lo que sucedió. Muchísimas gracias a todas las personas. Un fuerte abrazo, de verdad que no tengo cómo pagarles esta gran bendición, porque Sí, en mi canal pues todo lo me que he apoyaron hecho. también, y el canal del Guanapintu, que fue que enviaron nuestros suscriptores también. Gracias, gracias, de verdad que entonces esos fueron los resultados. Gracias a Dios que también Dios les da la fuerza necesaria a ustedes. Y yo no tengo cómo pagarles, ¿verdad? Pero Dios se los va a multiplicar. Muchísimas gracias y que Dios los bendiga. Y les mandamos un fuerte abrazo a la distancia. Venimos aquí, ¿verdad? Con fuertes lluvias, pero esperemos en Dios que también eso no siga pasando más. Entonces nos vemos a la próxima. Adiós. Adiós.